Tanbasá maka relasaun tóksiku ne'e akontese iha ita-nia moris, iha ema balu moris ou iha ita-nia moris. Situasaun ida-ne'e dala barak akontese iha relasaun nia laran tanba eziste mós ema ida ne'ebé mak iha hahalok ne'ebé dominante. Hahalok ne'ebé maka sempre domina liu, hahalok ne'ebé maka nia mak hatene liu, nia mak iha valór liu. Haree ema seluk hanesan la iha valór, nia mak ema ida ne'ebé mak hakarak sempre atu kontrola situasaun, nia mak ida hirus-dór, lakon pasiénsia. No mós ema ne'ebé mak iha hobi gosta atu fó sala ema seluk. No mós nia mak ema ida ne'ebé mak gosta halo ema seluk ne'e sente an katak ema mak sala hela de'it, nia mak parte ida fó sala ema seluk, no hakarak atu ema mak husu deskulpa atu ne'e relasaun ne'e dehan labele naksobu. Merese tebetebes atu ema hadomi, merese tebetebes atu ema fó